Hi! Kamusta ka mo tanan? Ang ngalan ko si Adrian. Mastoryahan ni naman kita parte sa pahamot. Hindi nga pahamot nga luya ko istorya sa inyo subong tawag siya Tangerine Boy for Men and Women. Iyan siya ni Flor. Pwede pang lalaki, pwede pang babae, pwede para sa tanan. Kag tanan nga pahamot amo na akong tulokon. Kag udi parfum ni siya botang balon isa ka braso kalayo bago ka masimutan. Ano ni siya klase nga pahamot? Bali, makahang nga matamis nga citrus. Amo na siya kung simutan. Angay siya sa mainit nga panahon. Ang temperatura nga para siya is between 70 to 90 degrees Fahrenheit o kung 21 to 32 degrees Celsius. Ano ang iya nga mga nota? For the top, we have lemon, ginger, kag black pepper. Ang lemon, amo na siya ang maslom nga citrus. Kag ginger ng pampakalam sa ilong. Kag may black pepper siya na pampakahang. Kag for the mid, we have tangerine, apple, kag jasmine. Ang tangerine, amo na siyang citrus nga matamis nga masimutan mo dayon sa sini nga pahamot. Kag may mansanas siya nga matamis man nga prutas. Tapos jasmine ng puti nga bulak. Kag for the base, we have amber kag moss. Na ang amber, pampainit, kag moss, pait na siya nga dumakahoy kung simutan. Kabay pa nga namian ka mo sini nga pahamot. Kag kung may iban pa ka mong mga pahamot nga luyag istorya sa akon, ibilin lang sa comment section. Sa daso naman, bye-bye!